Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va expliquer le courant électrique alternatif sinusoïdal. Et en arabe, والتيار الكهربائي المتناوب الجيبي. Grand A, visualisation d'une tension à l'aide d'un oscilloscope. Description de l'oscilloscope. L'oscilloscope est un appareil qui permet de mesurer et de visualiser sur un écran quadrial les valeurs précises par intention, axe des ordonnées au cours des temps ou axe des abscisses. يعني l'oscilloscope est un appareil de mesure. يعني بحال كنقولوا مثلا par exemple عندنا voltmètre, c'est un appareil de mesure qui permet de mesurer le tension. Par exemple l'ampèremètre, c'est un appareil qui permet de mesurer l'intensité du courant électrique. Le ohmmètre, c'est un appareil qui permet de mesurer la valeur de la résistance. Donc, ce sont des appareils électriques qui permettent de mesurer, par exemple, la tension, par exemple, l'intensité du courant, par exemple, la résistance. Donc, l'oscilloscope, c'est un appareil de mesure. Chaque grand carreau de l'écran s'appelait une division. Par exemple, شوفوا هنايا l'oscilloscope, يعني هذه من هنا لهنا, c'est un carreau. Donc, on s'appelle من هنا لهنا, c'est une division. هنا من هنا لهنا, deux divisions. من هنا من le centre, يعني من le centre, tiens هنا 3, 4, 5. Soit le sens vertical, soit le sens horizontal. Donc, carreau qui représente lié H, division. La trace obtenue sur l'écran est appelée oscillogramme. Donc, هنايا في l'écran, c'est-à-dire l'oscilloscope, هنا كنشوفوا واحد الجرافيك. هذاك الجرافيك qui compte sinusoïdal, par exemple, هنا sinusoïdal, on s'appelle oscillogramme. L'échelle de l'axe horizontal représentant le temps est appelée sensibilité horizontale. يعني هنايا عندنا sensibilité horizontale notée SH. يعني S هي sensibilité H horizontale ou vitesse de balayage. Soit on dit sensibilité horizontale, soit on dit vitesse de balayage. Et elle est donnée en secondes par division ou en millisecondes par division ou bien microsecondes par division. Ce sont des unités. Il est possible de convertir, par exemple, millisecondes de seconde, on multiplie millisecondes de seconde, multiplié fois 10 puissance moins 3. Quand on dit, par exemple, microsecondes par division, le microseconde de seconde, on multiplie fois 10 puissance moins 6. L'échelle de l'axe vertical représentant la tension est appelée sensibilité verticale, notée SV. SV, yani S, sensibilité, V, verticale. Et elle donne en vote par division. Donc, l'axe horizontal représentant le temps, l'axe horizontal, on sait qui représente H, le temps. Ou l'axe vertical représentant H, le tension. Donc, l'axe horizontal représentant le temps ou l'axe vertical représentant le tension électrique. شوفوا هنايا l'oscilloscope ou les composantes ديالو. وهنا عندنا l'écran. فيها les axes, فيه deux axes. Axe, premier axe ou deuxième axe. يعني هنايا عندي l'axe ديال l'axe des abscisses وهنا عندي l'axe des ordonnées. محور الأفاصيل ومحور الأراتي. نجيو هنا هاد لا توش اللي عندي هنا ريغلي لا بوزيسيون فيرتيكال دي سبور. يعني هاد لا توش اللي عندي هنا كتريغلي ليا، يعني ملي تكون عندي الجرافيك يا اما كنطلع الفوق يا اما كنهبط لتحت. هو يبان لكم لو سونس لو فير لو هو فير لو با بوزيسيون ديال ايغريك. دونك هذا هو لاكس دي زوردوني، يعني لاكس ايغريك كي بيرميت هاد لا توش اللي حداه هنا كي بيرميت يعني الريغلاج سوا لو هو سوا لو با. Le deuxième touche, هي position X. يعني vers droite ou vers gauche. يعني la position ديال l'oscillogramme soit vers le droit, soit vers la gauche. هيا هنايا نجيو هاد لا توش هنايا. هيا régler de la sensibilité verticale. Déterminer l'échelle des tensions, donc la valeur d'une division verticale. Verticale, le sens ديالنا هنا تكون عندنا vertical. نجيو هنايا البوزيسيون X هنايا شو معنا ريغلاج اللي عندي هنايا سواء بالفولت
soit بالميليفولت على حساب لي دوني اللي عاطيني ديال لو طونسيون. عارفين بان لو طونسيون تيكون عندنا سوا بالفولت سوا بالميليفولت. كان بالميليفولت كنكونفيرتي الفولت فوا 10 بويسونس موان 3 كنفولت كنخليها كما هي. هنايا ريغلاج ديالاش réglage de la vitesse de balayage déterminer le temps misé par le SPO pour parcourir une division horizontale. Donc l'axe horizontal مختص باش le temps. غنشوفوا لي زينيتي هنايا عندنا ميليسكوند سوا ميكروسكوند. من الميليسكوند ولا يكون عندنا بالسكوند. كنكونفيرتي من الميليسكوند للسكوند فوا 10 بويسونس موان 3 من الميكروسكوند للسكوند فوا 10 بويسونس موان 6. نجيو هنايا عندي deux entrées. Première entrée ou deuxième entrée. هنايا البورن d'entrée de l'oscilloscope. ها هو عندنا هنا البورن d'entrée اللي بالغوش يكون بورن بوزيتيف واللي تكون عندي بالنوار كيكون بورن نيجاتيف. سي ان بورن كوما يعني بورن نيجاتيف. هنايا عندنا كنشوفو هنايا 3 سيمبول. عندنا AC و DC و GND. دونك AC كاين alternative courant و DC direct courant يعني تيار كهربائي متناوب ولا ديريكت كورون يعني تيار كهربائي مستمر. هنايا en choisissant la position du curseur on peut AC c'est la visualiseur uniquement d'une tension alternative ou DC visualiseur d'une tension contenue ou alternative soit continue soit alternative. Ou GNT يعني déconnecte l'entrée du signal et imposer une tension nulle. Donc هنايا soit كيكون عندي في الكورون alternative courant soit direct courant soit في لو طونسيون نيل يعني كيكون عندنا زيرو هنا يعني كيكون عندي في العكس هنا زيرو. هنايا البلاياج يعني لا هوتور اللي كيكون عندي من هنا لهنا كيتسمى بلاياج. هنايا اون و اوف يعني باش نطفي ولا كنشعل. هنا فوكس permet d'activer ou non le balayage, c'est-à-dire le déplacement horizontal du spot. يعني ها هو horizontal déplacement du spot. هنا l'intensité يعني I, l'intensité focus يعني الوضوح هنا réglage de la net du spot. يعني الوضوح ديالاش ديال لوسيلوغرام اللي كنلقاو الجرافيك اللي كنلقاو هنايا الوضوح ديالو هنا باش كنريكل. وهنا عندنا لا توش MA يعني مارش و arrêt. هادوما لي كومبوزون ديال l'oscilloscope. Petit 2, visualisation d'une tension continue avec un oscilloscope. Expérience, on reliait la borne positive d'une pile à la borne d'entrée de l'oscilloscope et la borne négative de la pile à la borne de référence de l'oscilloscope. هنايا هذا هو l'oscilloscope. هاهما عندنا borne positive وهنا borne négative. هنايا ريغلاج ديال الانتنسيتي هنايا المارش و اريت وهنايا اون اوف ديال البلاياج قلنا البلاياج هنا وهنايا عندنا سوا AC سوا DC سوا GNT. هنايا هاد لي توش هاد الريغلاج اللي هنا وهنا غيبان لكم فيغ لو هو فيغ لو با يعني ديال لوسيلوغرام وهنايا فيغ دروات و فيغ غوش ديال لوسيلوغرام. هاد الريغلاج اللي هنايا الغرادياسيون اللي عندي هنايا مختصه باش بلا ديوري باغ ديفيزيون ديال la durée par division. On a le réglage de la tension, le volt par division. شو معايا هنا الجرافيك شو هنا فين نشوفوا الاكسبيريونس باش نفهموا اكثر. هذا هو l'oscilloscope. شو معايا هنا عندي هنا réglage ديال horizontal le réglage vertical هنا ACDC GNT le balayage marche l'intensité ولا عندنا les bords le réglage ديال le temps ولا ديال tension اللي عندنا بالفولت par division. شوفوا هنا نخدموا جينيراتور. شوفوا هنا نديرو continue هنايا نديرو marche باش يخدم لنا. هنايا ها هو l'oscillogramme هنايا courant continue هذا كنغيكلي به شوف هنايا vers le haut و vers le bas. هنايا الريغلاج déplacement soit هاي vers droite ولا vers gauche.
بالاياج إلا درت هنا أوف غيحيد غيولي عندي أن بوان، ولكن ملي كنخدم هنا البالاياج كيبان ليا واحد لين دغوات. هنايا شوف معايا هنا عندنا أس سي وهنا عندنا دي سي وهنا جي أن دي. شوف ها دي سي شوف فين جات البوزيسيون ديالو هنايا أس سي، وهنا ملي كندير جي أن دي يعني البوزيسيون ديالو منين. خليو هنا مثلا دي سي. هنايا ريغلاج ديال لو طون، هنايا الريغلاج ديال فولت. شوف معايا ملي كتطلع لا فالور ديال البلاياج اللي عندي هنايا بالفولت باغ ديفيزيون، شوف معايا البوزيسيون ديالو كتبدل. هنايا جي بي اف يعني جينيراتور دو باس فريكونس. دونك هذا هو لوسيلوسكوب والريغلاج ديالو كيفاش كنريغلي. Observation. En réglant les sensibilités horizontales et verticales, on obtient sur l'écran de l'oscilloscope un trait horizontal parallèle à l'axe des temps. يعني ها هو لقيناه بأنه parallèle مع l'axe des temps. ها هو l'axe des temps وهذا l'axe ديالنا اللي عندنا هنايا بالفولت par division. Conclusion. La tension continue du symbole égal. Le symbole égal qui signifie le tension continue. Le tension alternative a une valeur qui ne varie pas au cours du temps. La valeur dialo par rapport au temps. Elle constante. Constante. Pendant le temps. Petit 3. Visualisation des tensions alternatives avec un oscilloscope. شوفوا دابا هنا الا كان عندي لو طونسيون التيرناتيف، هذا هو اللي كنقولوا ليه دي سي التيرناتيف. يكون عندنا التيرناتيف كورون ديريكت ديزولي التيرناتيف كورون يعني الا سي. ملي كيكون عندي كونتيني كتكون عندي دي سي ديريكت كورون، دي سي ديريكت كورون، سي يعني التيرناتيف كورون. ها هو التيرناتيف كورون، هذا هو الفالور ديالو تنقولوا سينوسويدال يعني دوري. تيدير واحد دي زوند دي زوند هذا كتعني ليا بانه سي التيرناتيف كور. Expérience. On relie les bornes d'un générateur de tension alternative à celle d'un oscilloscope. يعني هذا ربطناه باش بالoscilloscope هنا. Observation. En réglant les sensibilités horizontales et verticales, et on obtient sur l'écran de l'oscilloscope un oscillogramme qui a qui est sinusoïde يعني دوري جيبي دوري جيبي. هاو sinusoïdal. Conclusion. La tension alternative du symbole هاو شو معايا هنا هاد لو سامبول يعني بحال الشكل ديال موجة واحد الأون يعني كنعنيو به بأنه sinusoïdal. Changer de valeur au cours du temps et en grandeur un courant alternatif qui change de sens alternativement يعني كيتبدل لا فالور ديالو هنايا كان عندنا الاسي alternative courant كيتشونج ليا في l'oscillogramme pendant le temps. Par contre الا كان عندي دي سي direct courant كيكون عندي كونستانت كيتغيرش ne varie pas pendant le temps. Par contre هنايا في الاسي alternative courant كيتشونج ليا pendant le temps. Nous d'abord grande 2 les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale. Petit 1 étude expérimentale. On reliait les bornes d'un générateur de tension alternative à celle d'un oscilloscope. يعني غنشدو l'oscilloscope غنربطوه باش générateur يعني qui fourne le courant électrique. Pour visualiser les valeurs de la tension au cours du temps, puis à celle d'un voltmètre pour mesurer la valeur de la tension au bornes du générateur. يعني غنشدو هاد l'expérience البرانسيب ديالها غنشدو واحد جينيراتور غنغوليوه باش بلوسيلوسكوب وغنغوليوه باش voltmètre pour mesurer le tension électrique. En réglant la sensibilité horizontale à SH يعني sensibilité horizontale هاي sensibilité horizontale هنا فين كنريغلي الsensibilité horizontale H
et la sensibilité verticale SV 5 volts par division. On obtient sur l'écran une sinusoïde. يعني كنلقاو واحد sinusoïde يعني واحد graphique sinusoïdal. Les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale, petit 1, expérimentale, ont relié les bornes d'un générateur de tension alternative à celles d'un oscilloscope pour visualiser les valeurs de la tension au cours du temps, puis à celles d'un voltmètre pour mesurer la valeur de la tension aux bornes du générateur. En réglant la sensibilité horizontale à SH égale 10 millisecondes par division et la sensibilité verticale à SV 5 volts par division. On obtient sur l'écran une sinusoïde. يعني هنا فين كنريغلي ال SH sensibilité horizontale وهنا فين كنريغلي la sensibilité verticale SV. شو هنا الجرافي هنا هذه الاكسبيريونس. عندنا هنا l'oscilloscope هنا الجينيراتور سواء كنلقاو ب 6 فولت ولا 12 فولت. وهنا عندنا voltmètre يعني permettre de mesurer le tension électrique. هنايا عندي deux bornes عندي هنايا V وهنا كوم. V يعني البون بوزيتيف وكوم borne négative c'est un borne commun. وهنايا غنشوفو هنا في الجينيراتور يعني عندي هاد لو سين. هاد لو سين كيعني لي بانه AC يعني alternative courant. هنايا لي ريغلاج هنايا سوا لو هو سوا لو با هنا فيغ لو droite فيغ الغوش. وهنا عندنا ريغلاج ديال اش ديال SH وهنايا ريغلاج ديال اش ديال SV. هنا قلنا ال SV عندنا 5 فولت بار ديفيزيون و SH ايغال 10 ملي سكوند بار ديفيزيون. هنا عندنا Y وهنا عندنا البون كومان يعني Y مرتبط لي هنا هو لاكس Y وهنايا البون كومان نيجاتيف. الجرافيك اللي عندنا هنا وغنديرو هنايا. دونك عندنا من هنا لهنا هو Y ام. حنا كنقول له التور ديالو Y ام. ومن هنا حتى لهنا هو اكس يعني النومبر ديال لي ديفيزيون. شحال عندي من ديفيزيون من هنا لهنا من هنا لهنا هاي من هنا لهنا هو Y ام ومن هنا لهنا هو اكس. دونك لا سواء كناخدو مثلا من هنا لهنا سواء ناخد من هنا لهنا من هنا حتى لهنا يعني من هنا لهنا شو معايا 1 2 3 4 5 منين بدات حتى لسالات يعني من الديبي ديالها حتى لا فان ديالها. هذيك لوند اللي لقيناها في لوسيلوغراف. لا فالور ماكسيمال دو لا طونسيون التيرناتيف يعني كيفاش كنحسب لا فالور ماكسيمال دو لا طونسيون alternative. La valeur maximale de la tension alternative est la plus grande valeur précise par la tension au cours du temps. Elle s'exprime en volts et son nom est Umax. كيفاش نكالكولي هاد Umax يعني اللي قال لي كالكولي Umax كيفاش نلقاوها. Pour connaître la tension maximale, on mesure sur l'écran la déviation verticale Y que l'on multiplie par la valeur de la sensibilité verticale SV. كيفاش نلقاو Y وكنملتيبليوه فوا SV. SV كيعطيونا كيقول لي كالكوليا Umax. Y ام كيفاش نلقاوها Umax كيفاش نلقاوها يعني Y ام راه قلناها هي من الجرافيك راه هي هادي. باغ اكزومبل عندي هنايا نشوف هاد ليكزومبل 1 2 3 وهنا نجي نشوفو هنا التدريجات. هنايا كل تدريجه كتعني لي 2 هاي مثلا من هنا هاي 2 4 6 8 10. دونك هنا نجي نشوفو 1 2 3 وهنا فين كاين لا فالور ماكسيمال ديال Y ام هي هادي يعني هنا عندنا 2 4 6 دونك هنايا Y ام ايكال 3,6 division sur division. هنايا كتكون عندي بالفولت بار ديفيزيون. هنا Umax égal Y1 fois SV. SV قلنا هي 5 فولت بار ديفيزيون. هاي عطينا لنا الفالور في لي دوني عطينا بان SV sensibilité verticale سي 5 فولت بار ديفيزيون. Y1 غنجبدوها مناش من الجرافيك قلنا هي 1 2 3 ولا جينا نحسبو هنايا من هنا هاهي القمه ديالها عندنا من هنا 2 4 6 سي 3,6 divisé. Donc غنديرو l'application numérique. Umax égale Y1 fois SV. Y1 قلنا هي 3,6 division
fois 5 volts par division. On simplifie. Div, div, après il y a 3,6 fois 5. 3,6 fois 5, c'est 18 volts. Donc, Umax, c'est le tension maximale. Pour calculer le tension maximale, on applique la relation suivante. Y max égale Ym fois SV. يعني SV عطاوها لنا و Ym غنجبدها مناش من الجرافيك. Ym هي هادي من هنا حتى لهنا يعني العلو لا هوتور ديالو. و SV كتكون معطية يعني هنا سوا مثلا يقدر يعطيك مثلا Umax و Ym ويعطيك Emax ويقول لك كالكلية مثلا SV. دونك اش غندير؟ بغيت نلقى اس في هي ايكغيك ماكس اي ماكس مقسومه على ايكغيك ام. ايكغيك ام قلنا كنجبدوها من الجرافيك. دونك راه الضرب وقسمه باش نابليكيو. المهم نلغى الغولاسيون اللي خصها تحفظ باش نديتيرميني اي ماكس ايكال ايكغيك ام فوا اس في. Petit 3, la valeur efficace de la tension alternative. La valeur de la tension obtenue par le voltmètre en mode alternatif est appelée la valeur efficace. يعني القيمة الفعالة. La valeur efficace de la tension, elle se note UF. EF. يعني UF يعني هي la valeur de tension efficace. القيمة الفعالة. Dans l'expérience précédente, UF égale 12, هنا عندنا 85 فولت 12,85 فولت. كيفاش لقيناه غنشوفوا الاكسبيريونس باش تبان لكم. هاي الفولتمتر راه في الشارج عندنا هنا 12,85 فولت. هذا هو لا فالور ديال لو طونسيون افيكاس UF يعني هو لو طونسيون افيكاس اللي كيكون عندي راه فيه الشارج ديالو فاش لو فولتمتر. Dans l'expérience précédente, UF égale 12,85 volts. Pour une tension sinusoïdale Umax et UF sont liés par leur relation. شو معايا؟ الرelation اللي عندنا هي UF égale Umax divisé par racine 2. باش غادي نعرفوها Umax لقيناها هي 18 فولت. U efficace لقينا هي 12,85 فولت. هنايا عندنا هادي بالفولت وهادي بالفولت. دونك غنمشي الفولت مع الفولت غتبقى لنا 18 ديفيزي بار 12,85 غتبقى لنا هي 1,4 و 1,4 راه هي غاسينغ 2. إلا كتبتيها في الكالكيل غاسينغ 2 غتلقاها بأن هي 1,4 ou bien Umax égale efficace égale racine 2, c'est-à-dire CAT يعني c'est-à-dire U efficace égale Umax sur racine 2. Donc première relation, Umax égale Y1 fois S sensibilité verticale, pour déterminer la valeur de la tension maximale. Ou pour déterminer U efficace, غادي نجبدوها مناش Umax divisé par racine 2. يعني كنلعب بيناتهم الضرب. إلا بغينا Umax اش غتعطينا هي U efficace fois racine 2. بغينا U efficace هي Umax divisé par racine 2. Donc عندنا دو غولاسيون لقيناهم دابا الحل الآن. Umax هي Y1 fois SV و U efficace هي Umax مقسومة على racine 2. Remarque, les valeurs de tension indiquées sur les appareils par les constructeurs sont des tensions efficaces. يعني les valeurs اللي كيكون عندنا كنلقاوهم كنميزيروهم هما la valeur U efficace.